ХӀаъ. ХӀара хьенан здание хилла ю бах? Ого. Минздрав здание ю аьлла, цӀа больница хилар хӀокху чохь. Юха сельсовете передать дина квартираш йина кхара. А цхьана заманчохь хӀун хилла? Де дика. Мел хан ю бахарахь цуьнан? 200 с чем-то. Машалла. Цу улле дӀахӀоттахь примерно мел хир ю, мел онда ю хьажийти вайша. Онда? Ху-ху, Дела, йоккха. Шина стаг паргӀат хьалоцур ю иштта? ХӀара хьенан дача хилла ю элира? Князь Барятинский. Вайза? Да. Да, да, да. Из истории. Пленение Шамиля, пленение. Там он дори. Укол мела том ваш. Укол баш тинчи. Лава подвал, что? Лава подвал. Ха. До дия кертер, хӀокху шу лоьхкуш, хӀокху хераш етташ. Иштта йоккха подвал ю цига. ХӀаъ. ТӀаккха кхузара гӀалахь ахьаш лакхаш, вуьйриг вуьйший, дуьйцу. Вот в этих подвалах и пыткаш хӀумаш хилла кхелли? Пыткаш хилла, дия, масана хилла, пыткаш хилла. ХӀокху чекхбевлла, кхузара кулакаш бу, хӀорш бу бохуш. ДӀаяхьийтина. Иза Ӏилман дай хир бу, хетарехь, кулакаш хир бу. Цигахь цу хьайна гӀурт ма хилла, ялка хьажийниг. ХӀинца. Мотт баьхь-баьхнарг дӀа а хьуш ба? Хьажа гӀу ю хьалхалера. Юй? ХӀинца цу заман тӀулгаш дуй оцу пенаца деш? Ду де, дуй? Пенаш дуй. Иза и тӀекӀал яьхна ца хьаьжжа со. ХӀун дара? Чарч ларниг хӀокху. Ламиш ю ахьи? Астагфирулла. ХӀей, дуй те? Дуьллуш, хӀоршалла. Ламан тӀулгех терам ду хӀорш схьадеш. Тера ду, хьала а бух. Хьажа уьш те. Валла. Диа, аса йича, диа зданий. ХӀаъ. Вовш яккхуш дукха. Ма иччу дукха, тешнаш дукха да а дехьара. Клуб, кино будка разбирать еш, цига. Ага, шен чуьйнаш хилакхчи. ХӀоршна тӀаьхьа йина хӀорш. А вуьшта сплошной ех, сан чоь ма хилла. Чо. Ой, Дела. Здание, чӀогӀа йина хьалхалера здание. Мила хьалла гой, гӀортор гой хьуна цунна хьалха хӀоттийна хӀинца дуьйна ерриг. Хьалхалера гӀортор. Чу ца, хӀа, чу ца яийта иза, ерриг хаза дех дукъо ду иза. Метров 15. ХӀа, да, дех дукъо ду. Ну, чӀогӀа хаза йина яра, тӀаьхьа юхайна, яхас аккуратно. ХӀокхунна хьажа, хӀокху сара хьан гуш ду, хӀара эгна, хӀара тӀулгаш дуй, эгна тӀе хӀума йиттина, кечвеш цхьана хӀуманна. И хӀумаш, и шадерш цуьнан кешнашкара. И хьалехьина, хьаде. Хьалалера здание, хьалалера. И агӀор тӀехь дерш, уьш хьалхе дийр ду, хьадийцарехь, хьахетарехь. ХӀокху хӀорш ду, хӀорш. ХӀокху ца хаьа, мохь вуй. Ца хаьа. Терам ду дуй, да, чуртах, чуртах ду, ду. Кептери. Шайн кадерг лелийна цара. Дала нийсо ерш. Хьажа, хӀара парод кхузахь. Хьажа, вай. Кхузара, да, парод. ХӀара вообще-то тера ду. Чуртах. Дела, эс хаза доцуш меттиг ю-кх. Делахь хилларг ду-кх хӀара. Хилларг ду-кх, дӀадаккха йиш ма яций вай хӀара. ХӀокху комаро дуьйцур дара вайна шортта хӀума. 20, 230. 200. Ну, около 250 хан йоккхучу хьадисра. Дика марха. Дери саламаш. Дахан яхтача. Бабка дӀавелаш ю. Ца нагахь иштта кхоллуш, ца кхоллуш хӀума. Валлахь, хьо ма-гарра хӀара диш тӀелакхаш чу Ӏаш ду.